Get sa kabri la, li enn gran zafer, so laviann li enn kari tradision lafin lane pou boukou Morisien. Pou mwa, li enn gran zafer, so lapo mo servi pou aranz mo ravann. Se enn linstriman tradisionel ki nou fer sega tipik. La, mo montre zot kouma mo aranz mo ravann. Mo pe fann plywood. Enn larzer 5.5 santimet. La, mo'nn fini fann mo plywood. Mo met li tranpe. Li bizin bien tranpe. Pou mo kapav donn li so form kan li bien tranpe. La, plywood la finn bien tranpe. La, mo met li dan enn moul ron, dimansion ravann ki mo anvi fer. Ou kapav fer bann dimansion 20 santimet ziska 60 santimet. Li bizin bien prese. Nou tap tap li, fer li pran so form, parski li res bien ron. La, mo pe tir li ladan pou mo kapav remet li, li'nn sek, mo'nn tir li, mo pe, li'nn sek, mo retir li pou mo kapav met li, pas so bann lakol, pres li bien. Kan li'nn sek, dan lapremier fwa, kan li'nn sek, mo retir li, mo met li dan lot pres. La, aster la ki ou swazir enn dimansion ki ou anvi la, ou met so bann lakol. La, se enn dimansion 60 santimet ki mo pe fer. Enn lepeser 5.5 santimet. Mo pe pres li bien. Lez par lez, pou li gagn lepeser, enn lepeser ase for pou li kapav tini presion lapo. Mo met bann pres ar li pou li bien kole. Aster la, mo'nn fini gagn lepeser ki mo bizin. Mo tir li dan moul la. Mo trouve li inpe difisil pou sorti, li'nn bien prese. Li'nn gagn so form bien ron. Ou kapav met enn presion lapo lor la, kot li kapav siporte, li pa pou korde. Mem li gagn enn soley for, dife bien for, li pou res bien ron. Aster la mo pe poli li, poli li plat, pou li pa desir lapo la, pou li pena bann bavir ki pou desir lapo la. La, mo pe pas enn rap pou kas sa rebor fite la, pou ki li pa koup lapo la, kan mo retir mo lapo lor la. Aster la, mo pe pran mo lapo, mo met tranpe. Met li tranpe bien. Mo kapav netway li. Anmemtan, bizin tret li pou ki pena bann zafer, pou kapav dezinfekte li tou anmemtan. Pou ki li pena loder, pou ki mous nanye pa vinn fer so detour. La, mo pe grat li, mo tir tou so bann pwal, li bizin bien prop. Pe grat li prop, la tir tou so pwal, so bann lagres, li bizin bien prop. Aster la, mo met mo ser ki mo finn fer lor lapo la, mo pas so bann lakol. La, li enn moman inportan. Ou bizin kontan seki ou pe fer. Ou bizin fer li avek lamour. Pou ki li gagn enn bon son, parski li mem reprezant kiltir nou pei. Mo pe redi li, mo kapav tign li bien. Lapo la bizin bien prese dan so rebor pou ki li pa fer bann pli. La, mo'nn fini aranz mo ravann. La, mo met li sek. Ler li fini sek, mo netway li. Mo netway li prop. Mo met so bann tinbal pou donn li so valer. Aster la, li apel enn ravann. Mo ravann inn fini aranze, bien prop. La, mo pankor sof ravann la, mo pankor mem met li dan soley, li pankor mem gagn dife. Tann sa son la. Pankor sofe. La, mo pe mouy li ar delo. Mo finn mouy li, mem letan pa bon. Ravann la pou bate. Ou pa pou gagn traka. Letan bon, letan pa bon. Ravann la pou donn enn son, ou kapav fer ou lanbians, met ou tam-tam, fer ou lafaya. Tann sa, tann sa. Kouma tou dimoun kone, Lil Moris kann asik enn gran zafer pou nou lekonomi Lil Moris. Nou fer disik, lenerzi, lalkol, et cetera. E mwa, mo pran so fler pou mo fer mo lamizik, ki apel maravann, ki nou servi pou nou zwe sega tipik. Aster la, mo montre zot kouma fer maravann. Mo fer enn kad rektang an bwa ki gagn 38 santimet, 25.5 santimet e 4 santimet lepeser. Mo mont li. Mo garanti li bien, fer enn bon baz. Apre, mo pran tiz ki trouv omilie fler kann, mo plas li lor kad la, lor so de fas. Enn kote, mo kit enn lantre pou mo kapav met so lagrin e balans so son. Tann sa, tann sa, pou santi ou lekor sakouye. Aster la, mo pe fer enn triang, enn linstriman ki trouv dan plizier zil, ki zwe dan diferan stil sega. Se enn linstriman internasional. Triang nou fer avek bar feray lasie, 10 milimet. Ou kapav fer li avek enn feray ordiner. Triang nou servi pou zwe sega tipik. Li kouma enn ti pima dan manze. La, mo'nn fini fer mo triang. Tann sa, tann sa. Li kouma enn ti pima dan manze. Ou santi ou disan vibre. Mo metie sarpantie menizie, alor kan mo pe travay, bann bout dibwa ki reste, mo pa zet li, mo servi li pou fer bann ti figirinn ki reprezant nou kiltir, sega tipik. Mwa, mo travay avek dibwa, mo madam travay avek latwal pou abiy bann ti figirinn segatie. La, mo pe travay bann ti figirinn la, mo donn li so form, enn ti form lekor. Se enn ti bout dibwa an sapele ki reste kan mo pe aranz enn ti meb. Sa, se enn ti latet pou bann ti figirinn. So ti lame, enn ti lame ki mo pe travay. Mo aziste li pies par pies. Mo fer li gagn form enn ti bolom. Sa, se enn ti bolom ki mo'nn fer. Aster la, mo madam, li pe prepar bann ti latwal. Enn ti bout latwal ki reste isi, kan li fer bann ti linz. Pou li kapav met lor bann ti figirinn segatie la. La, li pe abiy ti figirinn la. Aster la, bann ti figirinn la inn fini pare, ki li reprezant sega, kiltir nou pei. Se bann ti dansez, bann ti mizisien ki ou trouve la. Se enn travay pasians, lamour, ou bizin lamour, ou bizin viv lamizik, ou bizin viv ladan. Li bizin dan ou. Se enn zafer, vremem ou bizin ena boukou pasians. Ala li la, se tou travay ki nou fer. Se enn travay ki nou fer ant fami. Se enn travay ki nou viv ar toulezour. Mo fier seki mo papa inn fer. Protez tou bann artis, aste orizinal, pa ras manze dan nou labous.